Txiv ntxawm, peb los txog rau ntawm no tsaus ntuj lawm, peb xav thov tsev so ntawm koj lub tsev no ib hmos puas tau? Ub, cov me nyuam, thov tsev so los tau kawg los mas, ces los mus lawm tom no, lawv kuv qab los mus tom no. Cov yawg, nej txhob ua si los pab, los yawm txiv qab peb mus tom no, kaj ntug tag kis peb so rau ntawm no, tsaus ntuj lawm ces peb tau so rau lub zos no, tag kis peb mam li mus txuas ntxiv na, pab. Ub, koj niam, muaj ib co me nyuam lawv xav tuaj so nyob rau ntawm wb lub tsev no ib hmos, tag kis no lawv mam li mus. Ces yog li ntawd, mus lawm hauv tsev mus rau taws tua qaib rau cov me tub me nyuam ntawm no lawv noj. Ua li ntawd los mas koj txiv, cov me nyuam nej tuaj ces los mus lawm hauv tsev no. Pais, cov yawg, tsaus ntuj lawm thiab mus hauv tsev, niam tais twb caw lawm ces mus hauv tsev lauj. Cas nej tsis mus, nej pheej nyob ntawm ko na, txav kev kuv yuav mus seb. Ub, nej cov ko mas tsis paub cai li, paub cai me ntsis me. Ub, cov nej zaum tas lawm, kuv lam zaum qhov no kiag xwb. Ub, koj niam, cov ib ntus no kuv ntsia koj, koj tsis tshua kheev hais lus li lawm, yog ua li cas na? Koj txiv, kuv hais tsis yeej zoo li no xwb no mas kuv nyiam zoo li cas na, yeej zoo li qub xwb ne. Ub, koj niam, koj hais tsis txawv los mas koj twb tsis zoo li qub li, koj tsis tshua hais lus lawm ne, thiab koj twb tsis kheev luag li ne. Tshuab taws rau kom taws ciaj, yuav ua tus qaib ko siav tsuag tsuag yuav rau rau cov me nyuam noj lawv yuav pw os, tsam lawv tuaj deb deb tuaj sab sab lawv li. Ua li ntawd los mas koj txiv. Ub, cas koj tus poj niam tshuab tsis cas nkaus pom kam dhia dawb vog rau, dab tsi dhia dawb vog rau qhov cub xwb. Ub, tsaus ntuj luaj. Koj niam, koj ua dab tsi poob qhov cub ua cas tsaus ntuj luaj li tsis pom kev li. Ub, cas nej tseem muaj qhov cub tshuab tuag thiab, cia rau kuv mam tshuab soj. Ua cas nkaus kuv tshuab ib pas kiag txawv txawv. Ub, tsis tu hlua li. Tus hluas, nej puas tu hlua? Tsis tu hlua li lawm. Taws teeb, taws teeb, tsis tau pom kev lawm, taws deb cov teeb. Ub, cas nkaus kuv pom txawv txawv, yawm txiv, zoo nkaus kuv tus poj niam tuag. Mus, peb mus pw xwb tsis noj hmo li los cov yawg. Mus tsis tu luag li, nej pom yam kuv pom thiab. Ua, zam kev, zam kev, kuv yuav mus thiab mas. Ua cas nej tsis zam kev li? Ua, zam kev na, koj tso ntawm koj thaiv qhov rooj na. Ua, nej muaj qhov rooj kaw thiab kuv cas qhib qhib qhib. Nej siab phem rau kuv diam yom. Ib pliag nej ua cas mas kuv tsis pab nej lauj, nej siab phem dhau lauj. Tsis tau noj hmo ces noj hmo tso. Puas tas kuv tsis tau noj mov no yom, tshaib plab kawg li. Noj mov tso, noj kom tsau plab tso, tag kis ntshe yuav mus tsev lawm xwb os. Cas tseem tuaj pw txhaum rau tej lub nyuag zos txoos ntshai tau npaum no thiab tsis tau luag li. Pw tso, pw tag kis mam li mus tsev lawm xwb lauj. Pw no yawg, neb tsis pw kuv pw yawg. Pw tso, tsam ces tsis tau luag thiab, txhob mus xauj xauj, sib kaum pam yuav pw tsaug zog xwb zoo tshaj yawg. Pw, koj tsis pw kuv pw. Kuj pom kev thiab ne yom, pom kev thiab ces tias txiv kom tuaj mus saib ntawm tej pob kws thiab. Kuv thaij tsis lab qhov ntawd los nej txhob xav li cas thiab ne, nej yuav pom pom thiab. Saib thaij tsis lab qhov ntawd ces peb lam saib li no. Tseem tuaj saib tej pob kws no loj tag npaum no thiab. Ub, tsis tau luag li yawm txiv no, tsis paub ua cas ho, ces seb nws ua li cas os. Me tub, kuv tsis ntseeg neb os. Kuv tus poj niam ntshe twb mob mob tau peb no ntshe twb tuag thaum twg kuv mus teb los kuv tsis paub ua cas nws zej zog twb khiav tag lawm, kuv xav tias mus teb no. Kuv tsis ntseeg neb os, zaum no kuv pom lawm tsuag tsuag peb mus soj ib lwm ntxiv seb zoo li cas lauj. Kuv twb kom ntseeg wb no, koj tsis ntseeg wb os, los txog tsev lawm txhob qw. Tsis tu luag li, kuv xav mas peb cia li khiav kiag xwb os. Koj mus rau tsev tso seb wb, cas tsis pom koj tus poj niam nyob qhov twg li yawm txiv? Koj tus poj niam mus qhov twg lawm? Koj muab tsis pem koj na. Tsis pom koj tus poj niam li lauj. Yawm txiv, zoo nkaus koj tus poj niam los pem sav yom. Koj niam, koj ua dab tsi ua cas koj lub qhov ncauj loj ntshav ntawm koj qhov ncauj ko? Qhov twg soj? Ua, koj txiv, twb yog hais tias puas tas kuv tseev qaib na, ua ib qho ntshav txawm lo thiab kuv mus npleem taw, kuv tseem ntog qhov ncauj mus tsoo pob zeb xwb. Koj niam, koj tsis ua zoo saib li, ua zoo saib mas thiaj li tsis daws ntog. Koj niam, kuv dim dim zis li, kuv mus tso zis na. Kuv mus tso zis. thiaj tsis mus qaib los. Kuv nrog koj mus thiab koj txiv, ib tsam koj tsis tau luag twb tsaus ntuj lawm kuv txhawj txhawj koj li. Koj niam, tsis txhob txhawj mas, kuv mam li kom cov tub ntawm no ob tug tub no ua kuv luag pais. Es koj nyob twj ywm hauv tsev na, ua hmo tos peb, kuv mus tso zis thiab coj ob tug tub no mus tso quav tas peb mam rov qab los, kuv yeej yuav tsum los xwb. Ua li ntawd koj txiv, koj yuav tsum cog lus hais tias nej yuav tsum rov qab los, nej tsis txhob khiav kuv na. Ua li ntawd los mas koj niam, kuv cog lus rau koj, peb yeej tsis khiav li. Peb mus tso zis xwb, tso quav xwb ces peb rov qab los lawm. Pais ob tug me tub. Tos kuv thiab, tos kuv thiab, tos kuv thiab, kuv ntej, kuv ntej, kuv ntej, tsis tu luag li. Me tub, kuv tsis ntseeg koj, zaum no kuv pom lawm tiag tiag li. Nej ob peb tug phooj ywg tuaj ntawd raug kuv poj niam muab tom noj tuag tas li lawm, tshuav neb thiab kuv xwb. Txaus ntshai dhau li los me tub, tsis ntseeg koj, zaum no ces pom lawm lauj, txaus ntshai dhau lawm, tsuag tsuag peb cia li maub khiav hmo no lawm. Ne yawm txiv, kuv twb hais koj lawm hais tias kom peb khiav no, tsuag tsuag tsaus ntuj tag npaum no thiab peb yuav ua cas no? Tsis tau na me tub na, peb yuav tsum cia li khiav hmo no, maub khiav hmo ntuj no xwb lauj. Peb tsis khiav ces dhau hmo no tag kis ces peb kawg tuag lawm xwb ntag na me tub lauj, tsuag tsuag khiav lauj. Ua yus, zaum no yuav ua li cas lauj ne, kuv twb kom peb khiav puas tas, koj tsis khiav, thib no koj poj niam pom lawm ces peb kawg tuag lauj, tsuag tsuag khiav. Ua li cas nej thiaj dag kuv koj txiv? Koj mus tsis tau na, koj cia li rov qab los na. Nej cia li rov qab los tam sim no, nej twb cog lus rau kuv lawm ne. Khiav yawm txiv, khiav, tos kuv thiab nkawd. Ua, koj txhob ceev ceev mas, tos kuv thiab, tos kuv thiab, tos kuv thiab, tos kuv thiab. Tsis tau luag li yawm txiv, tos kuv ne, tos kuv. Ua, dab ntawm diag, tsuj kiag taub hau los cas. Tos kuv, yeej txhob khiav ceev ceev. Ua, nyob ntawm ko taw, cas yuav mus txaus ntshai tag npaum no li os. Ne, neb tsis ntseeg kuv, peb tsis khiav ces zaum no zoo no thiab. Cas peb tsis khiav thaum kaj ntug tsaus ntuj peb mam khiav xwb, tsis tu luag li los. Tos kuv thiab. Dab nyob ntawd, plab plab. Yawm txiv, coj koj nres ntawm ko, ua khawv koob, ua khawv koob, tsis tos kuv, tsis tos kuv. Xiab, tsuag tsuag, koj ua tsis nram ko. Thaij pom leej twg lub npe leej twg paub tias yog leej twg no los sau ntawv tuaj lawm. Tos kuv thiab yawm txiv. Ua, kuv tus poj niam tsis lauj koj lauj wb na. Tsuag tsuag, nrhiav koj txawj khawv koob los, txawj khawv koob tiv thaiv peb. Tsuag tsuag yawm txiv, koj puas txawj khawv koob? Txawj khawv koob ces ua khawv koob thaiv peb. Tsuag tsuag tsuag, koj tus poj niam los ntawd lawm. Ua, muab kuv tus phooj ywg tom tuag lawm phooj ywg. Ua, kuv tus phooj ywg tuag los caum kuv lawm. Tsuag tsuag yawm txiv, ua khawv koob yawm txiv. Txhawm koj txawj khawv koob koj kawm hlob tus leej kuab los ntxuav yees nkawd los mas tsuag tsuag kawm. Ua, txiv hlob koj mas keej tas tas yog koj txawj khawv koob no yog khawv koob dab tsi no? Kuv no me tub, txoj khawv koob os kuv mam li ua khawv koob thaiv dab. Txoj khawv koob no ces kuv kawm ntxoov yias los ntag, txoj khawv koob no yog khawv koob thaiv dab na. Sib tom sib, sib tom saub, thib thawj thib thawj. Twb khiav lawm. Tsis txhob ntshai ntag, kuv muaj txoj khawv koob no thaiv wb lawm, yeej tsis ntshai li ntawd na. Tsis txhob ntshai os. Zaum no mas kuv ua kom nws yog poj dab no los tsis tau wb li. Kuv tsis ntseeg koj, zaum no tsis zoo li no thiab me tub thiab. Ua, yawm txiv, txaus ntshai dhau lawm, yuav li cas li os? Yawm txiv, tsis pom tus poj dab lawm, yuav li cas no? Tsis pom koj tus poj niam los ntawd. Txhob tham tham li, koj tsis khiav. Tos kuv thiab, tos kuv thiab, tos kuv thiab, koj khiav ceev, tsis tau kuv, kuv twb ua khawv koob thaiv wb zoo thiab, koj khiav peb khiav puas tas no koj tsis ntseeg ne, zoo cas yuav cas no? Yawm txiv, zoo nkaus choj tu ntawm koj sub yuav cas? Ua, me tub, wb yuav tau dhia hla tus choj rau tid na, ib tsam ces ntshe poj dab ntawd caum tau wb. Me tub na, npaj na, wb dhia kom zoo zoo na thiaj yuav dhia dhau tus choj no rau tid os. Tus choj no zoo nkaus tu lawm sub, dhia zoo zoo na me tub na. Lawv kuv qab los, kuv mus li cas mus li ntawd na. Yuav poob, yuav poob, yuav poob.